Ty, sōmsiŏd, patrz, co żech ci prziniōs. Co to mosz? Patrz, jakõ mōm ryba. Widziołeś? A to żywo je? No żywo, chopie, w tytce. Czekej, znojda na niã jakõ miska. Mōm tu. Dej, mosz ta ryba. Ja tyż szukōm do nij jakigo placu. Mosz tu jaki tyn? Jerōna, jak to dupcy ci tu. To chyba z pōł miesiōnca już tu leży. Niy mosz jakij krauzy fajnyj? Ja, to sie nado. Ô pierōna. Dawaj jōm tu. A, mōm cie. I co ty ta ryba chcesz tak trzimać? Jŏ bych jōm upiek. Pōdź, jŏ ci pokŏża. Patrz tukej, jak ôni se trzimiōm take ryby. Widziołeś? Take majōm rōżne akwaryja. Czekej. Jŏ to poskłodōm ci. Mōmy jeszcze, tu sōm take szybki. Ale mosz fajny koleks. Nado sie? Pewnie. Jerōna. Zacznij mi to. Dobre. Patrz, tu ci chyca, tukej. Te, żeś mi rynce poprziklejōł, uważej. Patrz, co żeś, do czego żeś... Jerōna. Poczaskajōm sie te szyby przez ciebie. Ja. Dej mi, jŏ to posklejōm, patrz. To skłodosz tak, choćby puzzle. Jedyn koło drugigo, ciach, tym koleksym. Widziołeś? Ciach. Mi we sklepie powiedziała, że to je porzōndny koleks, co sie niy rozklei sōm. Tak, dookoła ôwijŏsz, coby było porzōndne. No i widziołeś. W tyj ksiōnżce tu piszōm, że take ryby to majōm jakeś tam ôzdoby i glōny. Mosz co? Dobre. Weznymy to. Ta ziymia, jŏ tu wsuja. No to i tak ci niy je do niczego potrzebne. Fajnie. Jŏ to poukłodōm, dej. Ja. Już ci powoda. I chlust. Pa, jakie sie bagno zrobiło. Jerōna, ty żeś niy przemyśloł tego. Może jakoś zło woda chyba. Ô pierōna! Patrz, co żeś narobił, żeś koleksa niy zawar. Ludzie złoci zaś nawydziwiōm. Stanōł na koleks, a mie godo. Jako zalōno wykładzina mōm. Patrz, zrobiymy taki stowek. Dobra, jŏ mu to prziszykuja. Ôn ani niy wiy, co jŏ mōm we planach. Ja. Jerōna, jakie ciynżkie. No i to. Dobre. Ja już kōńcza, czekej. Co ty tam wyprŏwiosz? Czekej, niy! Nic mi niy je. Ale żech sie umarasił. Nic mi niy je, na spokojnie, patrz. Dobre. Widziołeś, chopie? Stowek, potym powyciōngōmy te chaszcze, to nawet bydzie basyn we chałpie. Dobre. Jŏ tu znojda jakeś ôzdoby roztōmajte, tu mōm. Wezna babce ze szranku. Siup. Jerōna, leje mi sie na dōł. Babce do izby. Jako ôna bydzie zło. Ujdzie! Jerōna, utopił sie! Je! Trzeba go uratować. Żyjesz! Szup. Ja, ty coś udawŏsz. Co je? Je, żeś sie utopiōł. Wstawaj, chopie, żeś niy zawarł tego knebla. Ja. No dobre je. Zatkane już. Pa, jaki mōmy fajny stowek, a słyszołeś to? Niy, załōnczyłech se, take ptoszki bydōm śpiywały. Nic niy było słychać. A ô rybie my zapōmnieli, widziołeś? Skuli ryby my robili. Pierōna! Jak zwykle żeś niy pōmyśloł. Chodź tu, jo jōm wciepna. Ô pierōna! No to już wiym, co tak szczylało, co żech słyszoł. Jo tam chyba zanurkuja. Uważej, skokōm. Niy skokej. No dobre. Widziołeś to? Patrz tu, bez te ôkno. Babcyna izba. Ale ryba se pływo, przinojmnij to se pooglōndōmy. No i dobre. Dziynkuja wōm za ôglōndanie. Mōm nadzieja, że wōm sie podobało. Zapraszōm wos na Twitcha i Discorda. Jak wōm sie podobało, to dawejcie te palce do wiyrchu. A jak niy, no to na dōł. No i tela. Subskrypcyja tyż mi